Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, halo Indonesia. Jumpa lagi di channel Arminio. Di video kali ini saya bersama keluarga jalan-jalan di salah satu mall yang ada di Kota Makassar.